Nenenenenen. Nenenenen. Diyan ka sa malayo. Aray ko. Oh. Nenenenenen. Laki-laki ko yan. Nenenenen. Atitay, atitay, atitay. Atitay, naninimbang. Naninimbang. Atitay, atitay. Kanina lolokot daddy buhat. Pinagkukuya ko, pinagmumonding. Di mala akong mumonding. Kukuya ko. Mumonding. Kukuya ko. Tananananan. Tananananan. Tanananan. Tananananan. Tananananan. Ba't tinitingnan mo pa yung pupo mo? Tananananan. Huh? Ganda, Chichay eh. O, tingnan mo yung bibig mo. Chichay. O, andyan si Bantay. Kukunin niya yung toothbrush ko. Andyan si Bantay. Tayo. Up! Tananananan. Tananananan. Tanananan. Tanananan. Tananananan. Nananan. Toothbrush ko. Gusto mong kunin. Yan, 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 yan. Ayabang. Dadaan yung baboy sa ano mo. Nakabisaklat ka naman eh. Dayo, dali. May dadaang baboy sa ano mo, bintay mo. Dayo ka. Oh. Toothbrush ka na. Sige, mag-toothbrush ka na. Ay, yung ulo, paano? Beautiful eyes. Chichay. Oh, yung mata, paano yung mata? Oh, Chichay. Nagpapapicture. Ano si Dada? Papapicture. Bakit ganyan mukha mo? Papapicture siya eh. Tanananananan. Pero mo kayo yung payong niya, oh. Parang naaso eh. Tananananan. Ulo ko naipit. Nawasak pa. Toothbrush ka? Oh, sige, dadalawin ngipin mo, toothbrushin mo na. Pati yung ipin, bubuchi. Ano yung ngipin daw tayo? Pati yung ipin. Asan ipin mo? Chichay eh. Asan ipin mo? Patingin. Patingin. Patingin daw ngipin, patingin. Tinginin. Toothbrushin mo si Bantay. Tayo ka. Oy.